siteng sini buba gerani mete awo tak gelai siteng sini buba gerani ima ini mekandung siteng chunno khalai janai ro nakti lo komo rekang chunno thangai tangai ro lo pani surai mang sini buba gerani mete buba gera ayo lotheng buba gera ayo lotheng Greta Tipalen maro nai Greta Tipalen maro nai ayo ke coba chole nai ayo ke coba chole nai Tiprasa ayo lotheng Tiprasa ayo lotheng Dini matai no maro nai Dini matai no maro nai ayo ke coba chole nai Manjak finance sini Tipra saningi kokpir narokno sini 30 bakma kilam soiwa seng sini buba grano reboti te rampodo te patal kaina borok buba grano khuk hangmia te boma haike bibinno koksil samang roboi kami wathangai sini Tipra sarokno hoirani khai tongani bono tini seleng mung phunogoi seng tini kila hatiwo kaisa himboto khaileka sini o himboto khaimani seng Kha Dumani phunuk laimani boni bagai sini kila amsaini joto takuk bukuk sona seng amonung sini youth ni ngai sini YTF sikla bodol ni ngai kok kesara ni musugo omo hai je buba grano kok hamya silsai tongmani no seng selengo hani bagai sini sini Tipra sa je kila amsoiwa tongnai rokno sini kila block youth ni ngai seng amonu kok kesara ni musugo sini thanso phaibedi tabok je tongnai BJP ni netarok sini Tipra sa no phundogoi dala sawoi hoirani khai tomani yak ni seng yawgani bangai sini bubagra sini thansani logibo jotono buskang agugoi phaibedi hnai sini kila block YTF ni president hisabe ang tini sini o kila hatiwo press media ni bisingte khaiwe amonu kok kesara ni musugu te bor sini working president tongo bo kok khologi hain hai sapinai taba ang joraro sini working president Subhas Poro Jomatiano poila joto social media rokno hambai te joto hasteni Tipra sarokno hasteni lukurokno joto bubagrani warriors bubagrani shankrak ha tei dofano choba khai tongnai rokno poila pipeline hambai tei choba ni sibai ya phari kisisa press meet khainani ma phaikha sini killa block YTF totha youth Tipra federation ningai sangtini thangnai 7 tarik tuiduo je sini patal kaina je gotona khaimani bonotoi sangtini Killa Tipra Motha TWF tei YTF khetini selengmani himbotok hinglaikha bonono sing sini Killa block YTF ni taraf theke sing amnono kok kesarnani musugu belai khe sini o patal kaina jomatiano sing condemn khayo belai khe selenge tongmung nung buba grabai challenge rokangkhe nung krainai nung sini Tipra sana pia sing tabok YTF kha kolok ngui tong kho sing buba grano na hawi kha lawi tong kho
tong no YTF bas ala khen nang killa wa ma ha phaya khanai killa wa sung no haraya khainai tong mung ni tong srarak di ni tong mung no srarak yang khen nang sung Tipra sabusia wan sabusia killa wa kep no haraya khainai pia 2-3 din sekang sung social media wa sung kabanga viral nukha sini bubagrano killa am sayo haraya bubagrano killa am sayo phai khangke butharnai toktarnai dom kirawi tongnai rona sung omano kok kasar nani musugo sini killa blog YTF ni torop theke norok siring yang ke sini YTF bas afrong khangke sung killa am sayo kabang man choba khai penai haini bagai sung tabok bu thansa no nai tongkho tabok bu khalogui tongkho sini purba soningui borom ganang reboti Tripura MP bono bomano kok kasar nani musugo nangbo sini Tipra sani MP sini Tipra sani bangui hamkhrainai di tei patal kina bahine nang Tripura Pradesh BJP ningui soho sabapati vice president ningui mane hiaba nang Tipra sani haifane nang Tipra sani bagui tabok wan sani dalal khai samung khai tongo wan jini dalal khai samung tang tongmani muthak di o muthak yang gange no killa am sayo sungharaya killa am sayo no kasonai YTF krak kheba sanai haini bangui nangbo amno thansao phaidi tei kaisa paithago amno kok kasarnani musugo sini Tipra sarok tawo thansano hamjagya kho thansano sajagya kho norok bu phaidi norne bagui sing dogar khula tongo norno kha kufur bai lamsogo norok no sing press media theke press meet theke amno no sing norok no lamsogo norok phaidi norok ni bagui sing kha kufur ke lamsogjak norok tongo no sini thansano sakagnani nai oroi poroi khai bibranto khainani nai khangge sing YTF siring tongla hani bagai tinini o press meet no kisi sa kok samani na orana muthakha jotona la hamba